Maðurinn þrítugt er grunaður um að hafa orðið móður sinni að bana í Hafnarfirði í nótt. Þá er maður um sextugt í haldi í lögreglu á Suðurnesjum grunaður um að hafa banað sambýliskonu sinni fyrir rúmri viku. Sex hafa látist úr COVID-19 hér á landi, þar af tveir í gær. Ástandið versnar enn á næstu vikum, segir landlæknir. 74 greindust með sjúkdóminn í dag. Hertar sóttvarnaraðgerðir eru nú í gildi á öllum norðanverðum Vestfjörðum. Þyrla Landhelgisgæslunnar flutti 10 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða úr Bakvarðasveit til Ísafjarðar í dag. Yfirvöld í Noregi segjast hafa náð stjórn á faraldrinum þar. Danska ríkisstjórnin kynnti áætlun nú á sjöunda tímanum að slaka verði á ýmsum aðgerðum strax eftir páska. Sunnlendingar þurftu margir að verja drjúgum tíma í að moka sig út af heimilum sínum í morgun. Milljóna tjón varð á byggingum Garðyrkjuskólans í Hveragerði í illviðrinum helgina. Gott kvöld. Lögreglan er með tvö mál til rannsóknar þar sem grunur er um að konum hafi verið ráðin bani á heimilin sínum. Þær létust með vikumillibili, önnur í Hafnarfirði en hinn í Sandgerði. Það var klukkan 1:30 í nótt sem lögregla var kölluð að íbúðarhúsi í Hafnarfirði. Þegar þangað var komið fannst kona um sextugt látin í húsinu. Tveir menn, annar þrítugt og hinn á sextugsaldri, voru handteknir á staðnum. Samkvæmt heimildum fréttastofu yngri maðurinn sonur konunnar og hann grunaður að vera valdur að dauða móður sinnar. Litlar upplýsingar fást málið frá lögreglu en rannsókn á frumstigi. Á föstudag var karlmaður á sextugsaldri handtekinn í Sandgerði vegna andláts sambýliskonu hans sömuleiðis á sextugsaldri. Í tilkynningu frá lögreglunni á Suðurnesjum sem barst þann dag stóð að andlát konunnar var í rannsakað sem sakamál og maðurinn hefði verið úrskurðaður í gæsluvarðhald til miðvikudagsins 8. apríl. Í dag barst svo önnur tilkynning frá lögreglunni þar sem framkom að maðurinn hafi verið handtekinn 1. apríl, fjórum dögum eftir að andlát konunnar var tilkynnt sem var að kvöldi 28. mars. Það kvöld fóru rannsóknarlögreglumaður, prestur og læknir á staðinn. Ekkert á vettvangi hafi bent til þess að eitthvað saknæmt hafi átt sér stað og heldur ekki líkskoðun á sjúkrastofnun. Skoðun réttarmeinafræðing sleiti hins vegar í ljós áverka á hálsi konunnar, samkvæmt heimildum fréttastofu. Maðurinn var þá handtekinn og úrskurðaður í gæsluvarðhald. Rannsókn málsins enn í fullum gangi. Tveir létust hér á landi í síðastliðin sólarhring af völdum COVID-19. Álagið á heilbrigðiskerfið eykst dag frá degi. Sjö sjúklingar og 10 starfsmenn á Landakoti hafa nú greinst með sjúkdóminn. 460 af þeim 1562 sem hafa greinst hefur batnað. 37 eru á sjúkrahúsi, þar af 11 á gjörgæslu. Tveir menn létust í gær af völdum sjúkdómsins. Annar var á sjötugsaldri og lést á gjörgæsludeild Landspítalans. Hinn var rúmlega áttræður og bjó á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. Sex hafa látist af völdum COVID-19 á Íslandi, fjórir karlar og tvær konur. Það er alveg ljóst að róðurinn mun þyngjast næstu vikurnar og fleiri munu veikjast og látast og að þessi faraldur hann mun taka sífellt meira á okkur andlega og tilfinningalega. Alma biðlaði sérstaklega til fólks á landsbyðinni að skrá sig í bakvarðasveit. Víðir Reynisson hvatti fólk til að hafa fjarfundi með fjölskyldu og vinum páskana. Það voru opnaðar fjöldahjálpastöðar fyrir Íslendinga sem að festust upp á heiðum og þetta bjarga. Björgunarsveitmenn björguðu nást 100 Íslendingum úr vandræðum helgina. Er þetta ekki bara komið gott? Ef við ekki bara slaka á núna helgina og vera heima? 22 íbúar á Hrafnistu í Hafnarfirði voru settir í sóttkví í dag eftir að starfsmaður greindist með kórónuveiruna helgina og deildinni lokað. Í síðustu viku var deild lokað á Landakoti. 7 sjúklingar þar eru nú smitaðir og 10 starfsmenn. Áfram segjum við að við sjáum ekki merki þess að okkar starfsmenn hafi síst af sjúklingum. Þannig að vantarlega þetta smit úr samfélaginu sem þarna að ræða fyrst og fremst. Við gerum okkur vonir og teljum að við höfum náð að einangra þá klasa sýkingu sem þar varð. Og við sjáum ekki ástæðu til að herða það frekar. Þyrla Landhelgisgæslunnar flutti hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða úr Bakvarðasveit til Ísafjarðar í dag. Tilfellum hefur fjölgað hratt á Vestfjörðum.
Á Vestfjörðum eru nú 42 staðfest tilfelli og 335 manns í sóttkví. Í morgun tóku hertar aðgerðir gildi á Suðureyri, Flateyri, Þingeyri og í Súðavík, líkt og hafði þegar verið gert annars staðar á Norðurfjörðunum. Það þýðir að ekki mega fleiri en 5 koma saman og allt skólahald liggur niðri nema fyrir börn fólks á forgangslistum. Þyrla landhelgisgæslunar flaug vestur með 10 hjúkrunarfræðing og sjúkraliða úr bakvarðasveit í dag sem ganga í störf á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungavík þar sem meiri hluti starfsmanna smitaður eða í sóttkví. Þá hefur sýnataka verið aukin og voru 50 sýni send suður til greiningar í dag. Í Bolungarvíkur nær 240 sóttkví eða fjórði hver bolvíkingur. Bæjarstjórinn þar segir það óneitanlega hafa sín áhrif. Vissulega hefur hægst verulega á lífinu hérna í Bolungarvík, það óhjákvæmilegt. En grunnþjónustan ennþá til staða, við berum ennþá út póstinn, við mókum ennþá göturnar, við ruslið sótt og svo framvegis. Í rauninni erum við að hvetja alla til þess að velta fyrir sig sínu hlutverki í að berjast við þennan vírus, vegna þess að það hafa allir hlutverk. Maðurinn sem lést á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík í gær hét Gunnsteinn Svavarsigursson og var rúmlega áttræður. Hann var í líknandi meðferð og ekki í öndunarvél þegar hann lést. Tvö eru nú smituð á Bergi og beðið eftir niðurstöðum úr þremur sínum. Fimm eru í sóttkví án einkenna. Engin á Vestfjörðum er í gjörgæslu eða í öndunarvél. Gylfi Ólafsson, forstjóri heilbrigðisstofnunar Vestfjarða. Gylfi, álagið á Landspítala og heilbrigðiskerfinu það eykst dag frá degi. Það sama hlýtur að gilda hjá ykkur fyrir vestan. Já, og álagið er nú mest á hjúkrunarheimilinu Bergi, þar sem að þessi smit hafa komið upp og starfsmenn hafa bæði smitast og verið sendir heimi í sóttkví. En við höfum nú náð ansi vel utanum þetta í bili, sérstaklega með þessum liðsauka sem við fengum úr bakvarðasveitinni í dag og munum fá næstu daga. Þannig að það hefur létt álæginu að fá þessa 10 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða í dag? Já, algjör nauðsyn að hafa fengið þá. Við höfðum fengið nokkra yfir helgin og síðustu dag og svo munir, eins og ég segi, áfram bætast við en öðruvísi hefðu ekki geta haldið úti þeirri þjónustu sem að þarf að halda úti svo að heimilisfólkinu á Bergi líði vel. En hvernig er staðan á búnaði, pinnum, grímum og öðrum? Já, það virðist vera ekki skortur á því á landsvísu og þá er það bara útfærsluatriði eða úrlausnarefni okkar að koma því yfir heiðar sem að stundum lokast og eða yfir loft sem að stundum er vindasamt en það er ekki vandamál eins og staðan er núna. Hvernig er sjúkrahúsi búið undir mögulega innlögg sjúklinga? Já, við gerum ráð fyrir að taka á móti kannski alvarlega sjúkum á meðan að beðið er sjúkraflugs, suður eða annarar meðferðar en við gerum ekki ráð fyrir og sjúkrahúsin er ekki ætlað að vera með langtíma meðferð á alvarlega veikum einstaklingum. Þeir sem eru á hjúkrunarheimilum, þeim er jafnan sint og veitt líknandi meðferð heima hjá sér. Gylfi Ólafsson, kærar þakkir fyrir að vera með okkur í beinni útsendingum. Mikil ásókn hefur verið í sýnatöku hjá Íslenskri erfðagreiningu utan höfuðborgarsvæðisins. Bókunarkerfi á Akureyri hrundi eftir að skimun var auglýst en 2500 manns hafa nú þegar bókað tíma. Skimun íslenskrar erfðagreiningar fyrir COVID-19 hófst á Akureyri í morgun. Það eru gríðarlegar viðtökur. Já, á föstudaginn síðasta þegar þetta komst í fréttir að þá gaf allt sig. Tölvukerfi gaf sig, símkerfi gaf sig og sími bara já, hann stoppar ekki í dag. Við ætlum að byrja þessa viku núna, 3 daga. Við bættum strax í 4 dögum í næstu viku og það eru 2500 manns. Reknið með að geta tekið við fleirum? Vonandi, við verðum að sjá til. Upphaflega stóð til að hafa sýnatökuna á bílaplani Glerartorgs en hún var færð inn vegna veðurs. Þá hefur borið á því að fólk sem ekki hefur átt bókaðan tíma, mæti og freisti þess að komast í sýnatöku. Það er ekki í boði og hvetur Ingibjörg fólk til að fylgjast með síðunni bókun.rannsókn.is. Viðlíka áhugi í Vestmannaeyjum og á Austurlandi þar sem skimun hófst fyrir helgi. 1500 sýni hafa verið tekin á Egilsstöðum og á Reyðarfirði. Í Vestmannaeyjum skimun lokið en þar voru sömuleiðis tekin 1500 sýni á aðeins 2 dögum. Samkvæmt upplýsingum frá Kára Stefánssyni, forstjóra íslenskar erfðagreiningar, hefur skimun gengið vel. Hann segir að stefnt sé að því að ljúka verkefninu á Vestfjörðum á allra næstu dögum. Og þá bara skella sér í þetta. Kalla höfðina. Hvar er bestið höfðina?
Kennsla hefst á yngstu stigum grunnskóla í Danmörku strax eftir páska ef fer sem horfir í þróun faraldursins, sagði forsætisráðherra Dana nú rétt fyrir fréttir. Sóttvarnalæknir Svíþjóðar segir að það geti reynst nákvæmnaríkjunum erfitt að draga úr þeim hörðu aðgerðum sem í gildi. Faraldurinn á svipuðum slóðum á Norðurlöndunum, í hægum og stöðugum vexti. Allstaðar mikið álag á heilbrigðiskerfið og víða farið að bera á skorti af ýmsu tagi, hvort sem það á grímum, hlífðarfatnaði eða sýnatökupinnum. En það engin skortur í Finnlandi því Finnar voru vel undirbúnir fyrir heimsfaraldur og áttu allar nauðsynjar í geymslurými sem var opnað í gær í fyrsta sinn í sögu landsins. On jaettu kaikkiin sairaanhoitopiireihin jo näitä suojavarusteita ja haluan todeta, että nämä varastot eivät ole tyhjentyneet. Norska stjórnin segist hafa náð taumhaldi á farsóttinni en þar hafa 73 látist vegna sjúkdómsins. Þar eins og annars staðar hafa heilbrigðis yfirvöld áhyggjur á páskafríum og auknu álagi á heilbrigðiskerfið sem ferðalög getu valdið. Bæði í Noregi og Danmörku fólk hvatt til að halda sig heima páskana og skreppa ekki í sumarbústaðin eða lengri ferðalög. Í báðum löndum eru ströng samkomubönn í gildi en þeim verður aflétt að hluta fljótlega eftir páska. Hvis vi skal have en chance for at genåbne Danmark forsigtigt og kontrolleret, så skal vi finde en hårfin balance. Pragmatisk, realistisk og ansvarlig, netop det vi plejer at gøre her i Danmark. Stefna sænskra stjórnvalda mun afslappaðri en nágrannalandana, en þar hafa flest tilfelli greinst á Norðurlöndunum, rúmlega 7200. Þar vona stjórnvöld til að efnahagsáhrifin verði minni fyrir vikið. This long-term thing on the low scale that we do in Sweden is much more sustainable and would not cause these enormous differences in the amount of cases getting into healthcare in the same way. So I think both Norway and Denmark are now very concerned about how do you stop these complete lockdowns in a way so you don't cause this wave to come immediately when you start loosening up. Borgaraþjónusta utanríkisráðuneytisins segir að Íslendingar í útlöndum ættu að drífa sig heim þar sem óvíst sé hvort þeir komist heim eftir páska. Það gæti varað fram á sumar. Icelandair flýgur frá Lundunum og Boston næstu daga en líka frá Stokkólmi á morgun og Alicante á miðvikudag. Þessar ferðir eru samkvæmt samkomulagi stjórnvalda á Icelandair sem gildir að svo stöddu til 15. apríl. María Mjöll Jónsdóttir, deildarstjóri hjá utanríkisráðuneytinu, segir að annað flug til Íslands gæti falli alveg niður. Þá minnt á að Íslendingar í Bandaríkjunum fái ekki sjálfkrafa framlengingu á vegabréfsáritun þar í landi. Íslenskir garðyrkjubændur búa sig undir að auka framleiðslu til að bregðast við framboðsskorti á fersku grænmeti frá útlöndum. Formaður garðyrkjubænda sér fyrir skort á ákveðnum tegundum. Faraldurinn hefur haft töluverð áhrif á innflutning á fersku grænmeti. Formaður sambands garðyrkjubænda segir ljóst að framboð á ákveðnum tegundum innflutts grænmetis minnki á komandi vikum. Þá Evrópa kljást við að manna uppskeru hjá sér þar sem að starfsmenn koma annars staðar af heldur en á evrópska efnahagssvæðinu. Þannig að mér sýnist að Evrópa lenda núna í uppskeru vanda í svona stærri skala þegar að kemur að grænmetis uppskeru. Framkvæmdastjóri Verslunarsviðs Samkaupa hefur sagt að grænmetis framleiðendur úti í heimi séu hættir að geta tryggt full afköst. Framkvæmdastjóri Bónus segir verð á fersku grænmeti að utan hafa rokið upp í síðustu viku en það hafi ekki komið niður á framboði hér heima. Við svo sem finnum ekki fyrir þann þá en vikan eftir páska með sýnist hún varða mjög erfið en það kannski bara seinni tíma mán. Ég eiginlega horfum bara á núna bara eina viku í einu sko. Íslenskir garðyrkjubændur hyggjast margir bæta í framleiðslu á grænmeti sem síður hefur verið ræktað hérlendis. Íslenskir garðyrkjubændur eru að undirbúa það að bæta þær fyrst í næsta sumar, allavega í útiræktun, og eins í byggingu viðbóta í hinum hefðbundnu framleiðslugreinum. Við þurfum að bæta í paprikuframleiðslu, við þurfum að auka við tómataframleiðslu. Því að þetta eru náttúrulega tegundi sem eru svona daglega á borðum neytanda. Og við erum bara hérna að framlega nóg af því. Rúmlega 10.000 hafa látist í Bandaríkjunum vegna COVID-19 en þar faraldurinn enn í hröðum vexti. Því er spáð að þessi vika verði Bandaríkjamönnum erfið og dauðsföllum fjölgi hratt en þau hafa til þessa verið langflest í New York-ríki.
Talið er að og yfir 200.000 manns geti látist í landinu af völdum sjúkdómsins. Gripið hefur verið til ýmissa aðgerða til að hefta útbreiðslu veirunar, en þær eru mjög misstrangar eftir ríkjum. Margir ríkisstjórar vilja samræmda reglur frá alríkisstjórninni sem forðast slíkt í lengstu lög. The next week is going to be our Pearl Harbor moment. It's going to be our 9/11 moment. It's going to be the hardest moment for many Americans in their entire lives. And we really need to understand that if we want to flatten that curve and get through to the other side, everyone needs to do their part. Boris Johnson, forsætisráðherra Breta, var lagður inn á sjúkrahúsi í gærkvöld en hann greindist með koronaveiruna fyrir 10 dögum. Dominic Raab, utanríkisráðherra, stýrði ríkisstjórnarfundi í Downingstræti 10 í morgun í fjarveru Johnsons, en hann segist nógu hraustur til að halda áfram störfum. Hann er þó enn með þrálát einkenni þar á meðal háan hita, en talsmaður Johnson segir sjúkrahúsvistina aðeins varúðar ástöðum. Hátt í 50.000 hafa greinist með COVID-19 í Bretlandi en síðastliðin sólarhring létust þar 439 úr sjúkdómnum. Ferskjutré brotnaði og epla- og plómutré fengu á sig ískaldan skafrinning þegar gróðurskáli Landbúnaðarháskólans skemmdist illa helgina. Tjónið er metið á milljónir króna. Flestar götur í Hveragerði og á Selfossi voru ófærar í morgun. Norðaustan stórhríð gekk við landið helgina með hvössum vindi og talsverðri snjókomu. Í morgun voru flestar götur í Hveragerði ófærar svo mikið hafði snjóað og skafið. Ástandið var litlu skárra á Selfossi, snjóskaflar hvert sem litið var og snjóruðinu stæki víða. Garðyrkjuskóli Landbúnaðarháskólans að Reykjum varð einna verst út í illviðrinu sem dundi á byggingum í hartnær sólarhring. Og það er búið að vera svo mikill vindur í þessu, 20-30 metrar á sekund alveg stöðu. Hér fauk bara töluvert mikið af þaki garðskálans. Bæði sem sagt úr þakinu sjálfu, þekinu hérna fyrir ofan. Og síðan að því að veðri gekk, þetta var svo austanstæður vindur, að þá gengu inn í raunveru hérna hlíðar garðskálans sem eru úr plasti. Þessi stærðarinnar plata hefur fokið úr vegnum hérna í öllum veðurlátunum og inn í miðjan garðskálan. Garðyrkjumaður við skólan, Már Guðmundsson, uppgötaði tjónið í gær morgun. Hann býr hérna í Hveragerði. Hann er hérna að fá starfsmönnum skólan sem að komst út heima hjá sér. Hér er fólk í bænum bara búið að vera að moka sig út alveg í marga klukkutíma. Hann fekk far með manninum sem að var á bæjargröfni, að reyna að reyðja leiðir hérna innan bæjar. Enn meiri snjór var á plöntunum í skálanum þegar má bara garði, en síðan þá hefur hlánað. Við höfum áhyggjur af plöntunum hérna inn í garðskálanum. Hér náttúrulega var allt farið að lifna. Við sjáum meiri sér snjóbrot, eina af litlu plöntunum okkar hérna, fersku tré sem er búið að fallegt og hefur verið í fallegum blómunum og fram að þessu, að það brotnaði. En svo eru epli og plómur og fleiri plöntur sem eru farnar að blómstra. Að þetta getur verið að þetta setja þær í vandræði. Við lentum líka í tjóni í gróðursonum hjá okkur. Það fóru rúður svona ýmsum húsum. Við höfum aðeins eftir að sjá hvort að það hefur haft áhrif á plönturnar. En sem betur fer að þá slapp nú bananahúsið okkar að mestu, virðist vera. Það eru trópískar plöntur sem hafa ekkert gaman að því að fá á sig skafrenning. Tígrisdýr í dýragarði New York hefur greinst með COVID-19. Kattardýr virðast útsettar en önnur dýr fyrir sjúkdómnum. Sóttvarnalæknir segir rétt að bíða með kaup á tígrisdýrum. Smitið greindist í dýragarðinum í Bronx í New York en þar geisar nú hálfgerður faraldur. Því talið er að starfsmenn hafi smitað alls 6 kattardýr, 3 tígra og 3 ljón en þau eru öll með þurran hósta og svipuð einkenni. Smit greindist í Malasíu tígrinum Nadíu í gær að líkindum fyrst allra tígristýra og fyrst dýra í Bandaríkjunum svo vita sé. Fátt er vitað smitleiðir en bandarísk yfirvöld hafa hvatt gæludýreigendur til að kjassa dýrin í hófi. COVID-19 hefur til þessa greinst í 2 hundum í Hong Kong og ketti í Belgíu. Het ging om een kat die samenleefde met een eigenaar die besmet was met het virus. Die kat had nauw contact met haar eigenaar en heeft een week nadat de eigenaar symptomen had ontwikkeld. Heeft de kat ook symptomen ontwikkeld van diarree, braken en ademhalingsmoeilijkheden. Á upplýsingafundi almannavarna í dag var Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir spurður út í smit milli manna og dýra og hvort fólk ætti að forðast umgang við gæludýr. Þetta hefur ekki verið sérstaklega til skoðunar hins vegar hafa menn verið að velta þessu mjög mikið fyrir sér og við höfum verið í tengslum við matvælastofnun sem að sér dýrin og þau hafa kannað það og hvort að sé einhver rapport um að
að dýr hafi síkst og það virðist bara vera mjög fátítt þannig að þetta mjög óvenjulegt. Þannig að ég held að kannski segja manni að menn ekki að fá sér tígrisdýr á þessum tíma. Ólafur Þ. Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði, verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi hér á eftir. Þar ætlar hann að fara yfir áhrifin á COVID-19 og stjórnmálin og samfélagið hér heima og í útlöndum til lengri og skemmri tíma og reyna að svara þeirri spurningu hvort þau áhrif verði varanleg eða ekki. Það dregur almennt úr vindi í nótt og í fyrramáli segir Sigurður Jóns og viðurfræðingur lítir sáttar éljagangur landið vestanvert fyrir hluta dags en léttir til þegar að líður á morgundaginn. Snýst í norðlega átt annað kvöld með dálítilli snjókomu norðan til hiti og undir frostmarki. Sigurður fer nánar yfir verið að loknum íþróttum sem að Haukur Harðarson sér í kvöld. HSÍ tók í kvöld ákvörðun að aflýsa keppni í efstu deildum karla og kvenna í handbolta. Engir Íslandsmeistarar verða því krýndir fyrir árið 2020. Opna meistaramótinu gólfið og opna breska hefur einnig verið aflýst. Mótinu sem hefur verið haldið frá árinu 1860 var síðast aflýst vegna seinni heimstyrjaldarinnar 1945. Og þessa dagana getur það reynst gulls ígildi að eiga systkinni sem æfingafélaga þegar skipulagt íþróttastarf liggur niðri. Það þekkja bræður í Árbæ af eigin raun. Og þær fréttir voru að berast frá Bretlandi að Boris Johnson, forsætisráðherra Breta, hefur verið fluttur á gjörgæsludeild. Hann var fluttur á sjúkrahús í gær vegna þess að hann smitaður af COVID-19 og nú rétt í þessu voru að berast fréttir það að hann væri kominn á gjörgæslu. En annars var helst í fréttum hjá okkur í kvöld að maðurum þrítugt grunaður að hafa orðið móður sinni að bana í Hafnarfirði í nótt. Þá maðurum sextugt í haldi lögregla á Suðurnesjum grunaður að hafa banað sambýliskonu sinni fyrir rúmri viku. Sex hafa látist úr COVID-19 hér á landi, þar af tveir í gær. Ástandið versnar enn á næstu vikum, segir landlæknir. 74 greindust með sjúkdóminn í dag. Hertar sóttvarnaraðgerðir nú í gildi á öllum norðanverðum Vestfjörðum. Þyrla Landhelgisgæslunnar flutti 10 hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða og bakvarðasveit til Ísafjarðar í dag. Yfirvöld í Noregi segjast hafa náð stjórn á faraldrinum þar. Kennsla hefst á yngstu stigum grunnskóla í Danmörku strax eftir páska ef fer fram sem horfir í þróun faraldursins. Sunnlendingar þurftu margir að verja drjúgum tíma í að moka sig út af heimilinu sínum í morgun. Milljóna tjón varð á byggingum Garðyrkjuskólans í Hveragerði í illveðrinu helgina. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum á það að vefurinn uppfærður allan sólarhringin og þar má ætið ganga að nýjustu fréttum. Við minnum einnig á RÚV appið og spilarinn á netinum. En þessum fréttatíma lokið verði sæl.